Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum. Kembali berjumpa dengan saya, walaupun saya jarang live sekarang, tapi saya live ini. Tumben live ini. Gua live. Astaga. Ya. Oh, sakit gigi. Iya, sekali sakit gigi. Wah. Dan kali ini kita berada di wilayah Leming, tepatnya di Dusun Paloma. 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 Kepala. Bersama Mas Yogi, ada YouTuber handal kita dari Putra Sasaka. Ah, ada Guru Bajang. Kita spesial guys. Spesial, spesial guest star. Mbe taoq main baoq leq Leming. Leming. Leming Pelemaq. Siang juga Habib Azka. Aja ini mengganggu. Ih, mengganggu. Malik leq tu. Waalaikumsalam, Clarissa Mimin. Waalaikumsalam, Wiwin Septi. Wiwin siapa nih? Hujan piran aja ran Sandik mah. Ayo lah, Gunung Sari ran Sandik. Lah ya Sandik. Wilayah tuh kena. Gunung Sari jok baat. Peken Gunung Sari salah. Halo, selamat. Ah, juga selamat petang juga. Salema aru ya. Oke guys, kita sembari menunggu teman-teman lagi menggunakan aksesoris kaki alias sepatu. Aksesoris kaki. Iya, bukan aksesoris kaki. Iya sih. Nah, apa baik kecuali sepatu ke sandal. Kita lihat jempol kaki Mbak Nia rata, jarinya jempol semua. Dempek, dempek. Dempek, tahu dempek, dempek itu kayak apa ya? Pokoknya kayak sama rata. Iya, pokoknya bentuknya sama gitu. Salam untuk semua kru. Ah, salam kembali. Siapa namanya? Oh, kurang pedas, pedas ini. Ah, pedaskan dulu. Di tanah dong pedas. Angka iya lagu. Kurang pedas. Mau ditambahin cabenya itu. Ah. Salam untuk Mbak Nia sama Bang Yogi. Wah, ada bekelor, Dek Man. Ayo kita makan. Mari kita makelor. Makasih dulu makan siang. Makasih, Ma. Makasih, makan siang sama. Oh iya. Oh, berjamaah bisa. Makasih, Ma. Makasih ber. Mending makasih, Ma. Pele baru pekalo balu Tanjung Pinang hadir. Ah, halo diba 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 da cinta. Diba diba Ramadan. Apa nih, Bang? Lah ya, jauh, jauh, jauh. Beri di sana pintar itu ya. Itu besar. Halo guys. Ya, kita berjalan dengan sejoli di belakang. Es Joli. Es Joli. Iprak paci dagangan. WG ya kan. Nggak tahu nih. Aneh, unu di atas di rumah itu dia. Oh, ini sini, di sini kita naik bisa ya. Ya, kita sudah ditunggu sama rekan-rekan yang lain sedang melaksanakan ibadah makan siang. Ini sedikit menanjak, guys. Oh, ada as. Ada as di sini. Hah? Oh, belahan preman tuh. Kita pindah tempatnya, nggak ada jalannya di situ. Ngerakit. Wow, ini berasnya banyak sekali, guys. Ini namanya beras pati. Di mana lokasi hari ini? Leming, Lombok Timur. Gitu tahu? Sepatu dia. Ndeq apa tahu nih. Lu tuh dong lagi lagu Leong nih. Eh, Leong nih kene ijo. Leong nih kene. Ya gini. Apa nih? Pengigi. Rujak, rujak. Dindong. Ijang aran. Yo. Oh. Iya, kayak ini ruan di kami ini lebih bedai kami. Aku, op, op, op. Wah, aku EP 5 lagi. Besok iman nih ya. Alah. Kono penonton nih. Oh, anu nih. Ah, rujak terasi nih, Bos. Tes dulu. Bidangan terasi nih. Hah? Tinggi, bro. Naik aja. Saus. Iya, saus. Ini tambah sih lagi. Tome. Tome si Ipin. Eh, bebek ketuanan dulu. Nah. Bang. Oh, barang dia tekang. Bidang, selesai, Pak. Toko-toko dia. Ini, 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 ini. Iya. Oh, oh, ini, ini, ini. Mau cuma. Sambal dulu. Iya, iya, gorengannya. Nah, gorengan sih. Dia nasi tidak. Pempes gorengan dia mana, Jong, Jong? Oke, oke, seru, seru. Jong. Oke. Gorengan aja lu, Mas. Gorengan yang kiri kanan. Iya, wah, ini dari kanduk nih. Dicelupin. Sampai jangan itu di atas. Apa jangan di atas? Eh, kamu bebek, jangan lihat. Iran datang bebek. Apa jangan di atas? Bintang. Nggak boleh di atas. Nggak ada. Ini kok ini banyak. Itu kan itu segera. Udah habis nuncur anu mau. Oh, astaga. Iya, wah, vitamin nih. Tahu. Hai. Hai, tapi hai. Bagus tuh. Hai. Bebek, temen doang. Ada nggak? Mana entar, mana entar? Ah, tumpah aja, tumpah. Ada tumpah dulu dia. Kurang kembali soal. Ibi dengan terasi ente. Oh, aur. Kurang jerahnya kita ini, men. Nggak ada apa-apa. Aur, aur, mantap. Eh, pace jerak di lalu, rujak. Dua palas, boy. Pace. Palas surat tambur, ya, bare. Lawan. Ladu lah. Palas surat tambur. Ah, gerbik bae. Nggak, nggak. Ah. An. Oh, meh, meh. Ini mainnya tadi. Ini mainnya tadi, ini darah gula, anu, no. Ah, main, no. Manis, manis. Pedes baru. Apa? Bareng kangen-kangenan itu. Apa nih? Allah. Tolong kan nih, tolong. Nah, nah. Op. Kita makan terus, guys, nanti kita ngobrol ya. Perih. Kurang, kurang sambel, ya. Males suara bas, ya. Iya, kan. Mantap, Jom. Bagus. Ini mah. Apa? Ini adek aku. Barang kemelon. Mau masak dulu. Pantun Pak Andi nih. Putih dulu. Pantun Pak Andi nih. Mesti perlu kan? Daraq bae telur, kepelang dia. Mati jerutin bae dia ni ikan telur. Ngangkat temen. Terus ngangkat temen tuh. Salah di situ, guys. Itu bisa, itu bisa. Lahir. Tadi. Oneta. Oh, sorry, Jok. Bro. Iya, di dewan. Oh, ini punya Nina, ini. Ini Bibi empat. Terima kasih. Alhamdulillah. Oke guys, saudara-saudaraku, kami ini kali ini saya sudah selesai melaksanakan ibadah makan siang dengan jamuan yang sangat istimewa langsung sama kokinya, Mas, Pak siapa namanya kokinya, saya sedang kita melihat Pak ini lagi menghitung uang. Uang itu adalah mungkin uang memang, uang bukan segalanya, tapi segalanya ndeq segala laloq bau beli pakai uang. Moga Adel sama Ayah juga begitu. Begitu apa nu? Semua fans Yonia semangat. Nah, mereka termasuk aku melanggeng dunia akhirat. Amin. Bang Nas geser dikit. Wah, geser meni ada ini penghalang baru nih. Ada si bebek ini yang menghalangi. Jadi dia datang makan. Bali hadir, thank you. Semoga Yonia selalu bahagia. Amin. Ini ada rujak juga dibawakan sama Cak Adut. Aku batur, Mas. Ah, panas. Alhamdulillah. Apa? Mau bahasa ni pada-pada. Rapet jenis. Mbe leman nyongkol ni. Dengan mbe nyongkol ni, dengan mbe nyongkol. Engkaq dengan mbe nyongkol kena. Pade jauq pasangan doang aran nane. Tumben saq milu Adel. Nia bawa bekal, banyak bekalnya kalau Nia. Ada apa itu? Lagi datang tuh, ada apa? Ina, tengendeng rokok. Araq jeruti. Araq jeruti, araq apa, rujak nang, oh, bukan. Rujak gedang alias pepaya sama. Bang Nasrul ndak berani makan rujak ya? Saya nggak suka, bukan nggak berani. Takut pedas? Nggak. Ada ujung-ujung kita beli. Raja Wali. Baru terus. Oh, kena kayak banyak kunci malik nih. Iya nih. Oh. Salam leq Yogi, iya. Nah, ni baru ni Surya. Sudah disediakan sama tuan rumah yang baik hati dan tidak sombong, rajin menabung, serta banyak berasnya ini. Banyak ini, Bu. Banyak, kita aja di rumah cuman 10 kilo, ntar beli. Apa ni? Ya Allah, rujak-rujak diri. Oh, ini Bang Ro ya. Bau saya ngakan nih tanpa anu. Eh, lebih enak pakai ini, dia manis, serius. Dia pedas. Gula putih nih. Ruan doang, beaq. Campur-campur coba lagi nih, Bibi. Hirwandi juga ikut ini kan dia ini, Hirwandi petang dindang ini. Dia serba hitam ini, seperti hatinya. Black man. Allah, pedas. Eh, awak timaq laguq searan ndeq demen nu. Paoq manis. Oh, manis paoq nu. Nanas sodaq nih guguran nih. Oh, nanas sodaq jauh situ, ah. Guguran anak begang. Hello Bang Hir, nu ada hello dari Clarissa Mimin nu. Semet tie toq ajin Bang Hir. Nu, semet tie toq ajin berarti terjual. Dia menjual, pada Anda yang mau menjual beli semet ini dia. Hir menjual semet. Oh, ni, pace, pace. Pace. Minta naik. Pegang. Pacar Hirwandi mana? Mana pacarnya? Mana pacarnya Hir ini nih? Di rumahnya. Di rumahnya. Angkaq lain kedung kelambi aye. Eh, bos. Yang sempat nyalin, Ubian. Nih, tangkong. Nih, tangkong aye, nih. Dia berangkat dari TPS. Belum sempat nyalin dia ini. Disandra sama Mbak Anu ini, Mbak Adel nih. Udah diberikan ke mana-mana, pulang ganti, ndak boleh ini. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim, Allahumma laka sumtu. Apa pemungutan suara? Lamun te jaq baok toq ajin ndeq girang jual dah baok di mandi-mandi beraji. Request tetep semangat Bondan Prakoso. Oh, siap, bare leq ujung. Leq ujung pernyongkolan tao ente kadu lamun lagu meriaq. Cuh, hai nyumbang nih 55 ribu. Duh, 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 ayo, duh, mang kita. Edi Sri Purwanto, thank you. Sorry tadi tidak lihat. Saya tidak, saya punya mata tidak, saya punya mata tidak melihat. Sorry, thank you, thank you. Berkah selalu, semoga diberikan kesehatan lahir dan batin, semoga diberikan kemudahan segala urusan, diberikan rezeki melimpah dan barokah. Amin. Aye, kenapa kostumnya beda? Wah, dijelaskan baru dia ndak bisa pulang ke rumah. Langsung ke lokasi, dari lokasi langsung ke lokasi. Ya. Request leq Nia lagu malam. Ailah, siap. Wah, saq bis ina. Sangkaq ada ndeq cara, kena ndeq cara mele. Serendang nggih. Balik tembelian ina. Gorengan. Rarang tan tembeli. Ngoneq-ngoneq live baoq ya, ndeq tao ite begawean mulai genset ndeq tao ite ndeq araq asisten. Sebelah Nia itu Adel kan? Yes. Ini dia Adel yang sering nanyain Adel, inilah dia penampakan secara live melalui lensa kamera terpercaya, up to date. Up to date. Ini berasnya banyak sekali, guys. Parah kita. Bilangan teman. Mbe loq Rian, nu timuq. Lauq, lauq, lauq. Sebelah lauq dia Rian, di situ dia. Soalnya di sini tempatnya di depan teras itu kayak semacam apa ya, halaman kecil itu dia bentuknya agak belo, ada memanjang gitu. Makasih sudah dijawab Bang Nas, salam sehat buat semua, amin. Terima kasih Sri Haryanti. Salam buat Nia dan Yogi, salam sehat. No. Salam sehat selalu. Salam sehat. Ciwung. Salam. Oh, nggak ada di sini, nggak ada. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sri Wahyuni hadir. Thank you. Thank you, thank you, thank you buat semua yang sudah hadir dan berkomentar. Semoga kalian selalu dilindungi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah, leman udian dengan jogetan. Lah, ngapa lah udian? Lo idap dengan main kemalem, Yohe. Malik main kemalem, versi anu, versi monjok nu, Mbak, mau nang bos. Cimol itu nu. Versi monjok. Cimol apa? Ke BTN Suite. Side-side doang. Nah, ayo, ayo, ante. Ini dia mengeluh mentie kan ante tukang tekan sound jemaq. Dirgang, ndak ada, ndak ada. Dirgang kan sekolah hari. Dirga sekolah jadi nggak bisa ikut. Dia persiapan dia jadi paskibra, jadi nggak bisa ke mana-mana, dia latihan nanti sore. Ada yang teduk-teduk dengan ini. Kemacu nih hir bekeloran, iya melak hir nulas kan. Baoq mbe sepil juluq pasangan. Pasangan apa melem? Hah? Nah, ini pasangan mentengah mangan nih. Ini apa namanya, gudang pendusta ini. Gudang garam tapi isinya tembakau. Udah lama tak lihat Dirga. Nanti kalau live di Dopang, acara-acara latihan, baru kita nampakkan Dirga. Kita tampakkan. Bahasanya. Makasih hadir, Bang, thank you. Sam olong-olong. Sedikit review dong celananya, Bang Nasrul. Nggak usah, ini dia ketat sekali, dia ketat sekali. Ya, mau review celananya Bang Nasrul. Saya suka yang jadul-jadul sekarang. Saya mau kembali ke masa lalu. Di mana tentu saja sudah pernah menikmati celana-celana seperti ini. Sebenarnya kalau orang pakai celana, saya pakai sarung dulu. Jadi sekarang saya mau, oh, celana dulu, mau beli ini. Celana cingkrang. Cingkrang dong untuk anu nih. Kan iya sih dan diarak dia. Celana anu lebar bawah apa? Anu, cut bray. Nah, ya itu yang belum saya miliki. Insya Allah nanti kita lihat-lihat dulu di Shopee. Celana cap surga ini setengah surga. Setengah surga ini, setengah surga ini. Apa yang membedakan celana surga dan tidak surga? Celana surga itu kita angkat begini langsung dia sampai sini bisa. Kalau gampang. Tapi kalau celana setengah surga dia sampai setengah dia. Oh, gitu. Setengah nyampe pintu surga dia. Masih terbakar dia ini. Oke guys, karena mau berhubung suara sound system akan segera dibunyikan dikarenakan kita akan perform di sesi yang kedua. Terima kasih saya ucapkan buat semua yang sudah hadir dan berkomentar. Semoga kalian selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Saya pamit undur diri, lanjut dengan live streaming dari Bang Apok atau dari FID Indonesia barangkali. Terima kasih. Kami pamit undur, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabe walar. Di rumah, Mbak. Hah?